Dragi igrači, igramo GTA sam. Jovan Savić i Miloš Aleksić na Team Embalu na stranu. I sada ja ulazim da se logujem i reću vam moju tajnu šifru. Mala Mina, ali mora mala i stvarno je mala. Mala Mina. Sad, dragi igrači, ja sam Svatovac. A detki je sve da se Svatovac. 59, ovo služi. 90. I evo nas igrači, igramo, ja sam Miloš Aleksić, a idemo po Jovan Savić. Jesi ušao? Evo, ušao sam u server, tražimo Jovana Savića. Gdje si Jovane Saviću, glavo. U pičku lepo, makar. Jel' to ubu? Dobar dan, gledalci, i upravo idemo u potragu za lopovima. Miloše, jesi na vezi? Halo? Miloše, jesi na vezi? Ja sam ušao! Jesam! Ajde, čekam te! Mala Mina. Jesi ušao, bre? Jesam, baš uri, bre, u kolima sam. Jesi u kolima? Jeste. Evo vidim Jovana nekog, više Jovan Savić. Evo, upadaj u kola. Šta vam upadaj? Hajde, bre, upadaj. Što upadaj? Hajde, bre. Sveće lako. Ajde, gdje ćemo da idemo, Jovo? Prati mene. Ajde. Jel se lepo čujemo? Da. Dobro, reci nešto igračima. A šta ima da im kažem? Alo, me čujete? Slušajte, upravo idemo za lopovima. Eno već jednog gledam s njim. Čekaj. Miki, sad na 3-4 izlazimo, ja ti trečkam. Ajde. Da ga vatamo. I jebem ti džipa. Evo, čekaj, čutim. Evo ga, evo hidre jebote. Evo hidra aviona. Hidra, Jovane, šta te ovo? Dobro, šta je, ajde, evo ga ovaj kreten. Eno ga. Da ga ubijemo. Ubija me ovaj džukela. Kako bre? Sad ću ponovo od policijske stanice, čekaj me. Čekam te gdje ide, jesam. Ne čekam, to da u helikopter. Što? Pa zato da se evo helikoptera. Evo sad ću ja. Ne mogu da poletim. Ne mogu da poletim zato što nemaš dozvolu za pilota. Nije tačno, ne može, ali nemam dovoljno prostora. I jebem vodu. Ne znam kako da ga uklonim. Kako ne znaš? Pa kako da uklonim avion da ga odguram? Ajde, je snimaš? Da. Reci nešto igračima. Ma šta ima im kažem, jebot igrač. Reci nešto na YouTube. Znam šta ću da im kažem, nosite se treba pizde metar. Ma nemoj. Šalim se, evo, samo ja da pomerim ovo govno od aviona i sad ću ja poletim. Ajde, evo sad ja dolazim, čekaj me. Čekam te. Ti uzmi ovaj avion, ja uzmem moj. Ajde. Hoćemo zvati sljedeći put Žeka da igra. Hoćemo. Jel? A neće smeti. Evo, uspio sam da poletim. Jesi uspio? Evo, uspio sam. Ajde, polako. Ja letim. Ja? Ja. Ajde, ako ćeš tebe da čekam, ja sam na visini. Evo. Čekam te. Jesi sleteo? Evo me sledeće. To jest, jesi došao? Evo čekam te. Evo je pred garažom. Kojom garažom?
Pa od auta. Pa ajde vamo bre, vidiš helikopter da radi. Evo sad ću, samo sačkaj. Koji je ovo ludak? Ti vidiš ovog ludaka? Ne vidim ga nigdje. Pa ovaj što puca na meni. Ne, Evo čovječe. uopšte ne vidim ni tebe zis. A evo me. Jovo. Šta je bre, požuri? Evo sačkaj mala mina. Jovo. Aj, Evo sad ću. Ti na mene. Što je ovo? ja ode, čao. Ubiše me Jovo. Ajde kucaj gdje sam ja i eto. A ne može. Uopšte da igra, znaš kako seče na ovom sedetu nešto. Ne znam, meni je super. Pisu ma... Gdje si ti Jovan? Evo oda na nebesa. Jesi ti pred garažom policijskom? Ne. A? Evo me van gdje smo bili, aj ti gdje onaj avion čoveče. Jeste da ima sad kola doći. Pa što nema, eto mene je po tebe, sam ne znam gdje si ti. Policija. A ne znam gdje je, ne piše ni policija. Probaš da dođem, čekaj. Pronaći te ja nekako. Nisam na drugi put rekao čekaj. Čujem, Čuješ me? čujem. A si ti došao? Došao sam pizdu. Eto mi idem, čekaj. Ubi me tank, čoveče. Aj nemoj srati, gdje ima tu te. Sad dolazi sa policijskim džipom. Jebem. Jebote, tebe ne mogu raditi, stvarno. Gdje si sačo me? Sad ću ja pronađem taj policijski džip, pa eto. Ej, ovo, reci se nalazi da te... A? Gdje se nalazi da te nađem? Evo me tačno, sad ne znam nijak gdje. Čekaj, sačkaj se, evo nalazim. Tako izgleda ulica. Autoput jedan veliki, evo me. Ne znam, kao blizu aerodrom, kao aerodrom neki. Pa jest aerodrom. Pa nije. Jer smo malo pre bili s avionom. Ma ne bre, to je bilo... Evo me bre. Ne znam nijak gdje sam. Eto, stižem po te, vidim policijski. Jel čuješ gdje helikopter? Ne čuješ? E pa sad ga čuješ. Čim ga čuješ, javi. Stani, sad ću te vidjeti. Pa čovječe, Boži, sleti! A gdje je? Čekaj. Još sam te se pomerat da te našao. Evo, ne pomeram se, sledećem dolu. Sleti, ajde. Sletio sam. Jo. Evo nekog vojnika, ne smijem da... Gdje si ti čovječe, Boži? Evo neki seo sa mnom, jebote. A gdje si? Pa gdje si me sad video? Našao sam te! Ajde ba, eto tebe. Nije ovo neki tenak, jebem šum. Ko je ovo god? Ovo neki čovjek uzeo sa neki vojnik sa mnom. Ne može tako i ovo više. Sad ću da ubijemo, ja dođa. Ajde bre, okujem. Koliki avion ovdje? Miloše, a gdje si ti? Rađe, gdje si ti? Evo mene na ovoj zgradici, vam. Evo me, evo sad ću me vidjeti, sačekaj. Evo me ovdje, vidiš helikopter. Znaš kad ću ti ja naći? Gdje si ti? Ja se dođi Okej, sačekaj samo. Samo da poletim u visini da skočim.
Ajmo litijsku stanoć. I kurac mu opet sam živ. Čekaj da opet uletim. Ajde. Znaš kad ću sad? Ne mogu jebote. Čekaj da sekundić samo. Sad će i ovo. Eto sad da poletim da sušim. Da se ja moram nešto srušim jebano. Evo za sekundić eto me. Ajde. Samo da skočim. Odjedan. Čekaj da odem u dobru visinu. Miki, eto me za sekundić. Eto me u policijskoj. Gdje si ti bre? A gdje si jebote? Uđi džip! Evo me u nekom kamionu policajskom. Evo ušao sam, ajde. Jesi ušao? Jesam, evo me, pa s tobom sam. Ajde, hapsimo neko. Kako je ovo kombi? Jovo! A? Što? Šta kažeš? Ajde se. Idemo na aerodrom. Pred tobom sam u džipu, ajde. Idemo na aerodrom. Ajde, tobom sam. Okej. Jedan. Ne mrdaj, hoćeš sa mnom i helikopter. Kak je ovo tunel? Ajde, govola, čekaj me. Ajde iza mene, si evo helikoptera neku. Čiji je to helikopter da sedi? Ne pucaj me bre. A nisam tamo peo! Ja sam opet u policijskoj. Je te ubio? Ja šta je? Sad ja dolazim helikopterom po tebe. Ajde, dolazi. Ote, ubio me je. Ubio sam ja nekog ovdje. Evo, gdje si? Ajde, gdje? Ubio sam jednog. Ajde bre, upadaj. Vozi. Požuri, vozi. Vozi bre. Čekaj, ispaja, sačkaj. Idi kurac. Ja sam na motoru. Na motoru sam. Ajde, pratim te. Ajde bre. I eno oni robijašo, šta ćemo sam? Beži pun gas, Beži u kurac. Se spalio. Neki me puca, jebem mu glavu. Stani. Gdje si ti?
Ajmo da im jebemo Ajde. mamu. Ajde. Sad ćemo jebat mamu. Idi u kurac. Pucaj. Hajde jurnimo im. A ovo govno sporo. Odošao on. To je ovo. Evo helikopter. A uzmemo helikopter. A čekaj, nemoj ti da uskačeš prvi. Moram ja da pomerim hidru. Moram ja da pomerim hidru. Ajde, ja ću ti da se... Hoćeš ti da voziš? Hajde! Bre, lakšemo. A lako je ovo, prdimo. Okej. Gdje ćemo je ovo sad? Ne znam ja, sleti na tu zgradu. Neću beži. Umro sam, evo, odskoči i ti, umro sam. Ajde, preke, na F10. Neću. Ja mogu.